Et comme on goûte, on n'a pas sous la manche à Mochangwa. Parfois, tu ne comprends pas, mais il est le Dieu qui te dirige. Marasingene, awelewe, mais on a quoi, mon goût, on a congosa. Il est le Dieu qui te cache devant tes ennemis. Ni mon goût, on a kufuchi kambele aduizako. Il est le Dieu qui met les chemins là où tu n'y croyais pas. Ni mon goût, on a ouais, quand tu y as facile à ukwamini. Parfois, Dieu utilise le mal pour tracer les chemins. Marasingene, mon goût, on a tumia kabipa, y a un choix pour passer sous la manche. Parfois, Dieu utilise tes ennemis pour t'amener dans l'élévation. Mara singine mungu anakishaka maadui njoo kupeleka munyanyulifu wako. Parfois, utilise la haine de tes ennemis pour t'amener dans la maison de Pharaon. Mara singine mungu anatumikisha chuki ya badui yako njoo kupeleka munyumba Pharaon. Parfois, utilise les ennemis pour t'amener dans ta destinée. Mara singine mungu anatumikisha maadui njoo kupeleka muaji yako. Tu combat ne peut pas te tuer. Bukonfibota boy sukukua. Certains combats sont là pour t'amener dans la destinée. Bukonfibu ingine bukupele njoo kupeleka muaji yako. Si ce n'est pas la haine des frères de Joseph, Joseph ne pouvait pas se retrouver dans la maison de Pharaon. Kama ina chuki ya bakubwa yake Joseph, asikupashi kujitaisha munyumba ya Pharaon. Parfois la haine de nos ennemis nous pousse dans la maison de l'élévation. Mara zingine chuki ya maadui inatusukuma munyumba unyanyulifu. C'est pourquoi j'adore ces grands dieux. Chomana minabudu mungu mkubwa. La Bible déclare. Biblia inatangaza kusema. Plus Israel était accablé. Kabla Israel alikuwa mwenye kufungiwa. Plus il était accablé. Alikuwa mwenye kufungiwa. Plus il croissait. Alikuwa kuna nenepa. Je répète encore. Plus il était accablé. Paka vile alikuwa mkifungwa. Plus il croissait. Paka vile alikuwa tena ananenepa. Plus il était combattu. Paka vile alikuwa anakombanishiwa. Plus il croissait. Paka alikuwa ananenepa. Les combats sont là. Bukonfi bukupale. Pour nous amener. Tu as kutupeleka. Dans la croissance. Mukukomea. C'est pourquoi j'adore Dieu. Chumana na bodu mungu. Il est au-dessus de toutes les choses. Eku yulu ya bitu biote. Parfois il faut l'adorer quand ça fait mal. Mara zingine napasha kumwabudu kama bina kuya bibaya. Quand ça complique. Kama bina zuiza. Lève la voix. Nyanyua sauti. Et adore ce grand Dieu. Na abudu mungu mkubwa. Et dis à Dieu. Na uambia mungu. Je suis sûr de toi. Ni hakikisho kwako. Je suis sûr de toi. Ni kuna hakikisho na wewe. Même dans les moments de faiblesse. Ata mahali ya usaifu. Je t'adore. Mina kuabudu. Parfois quand je lis la Bible. Mara zingine kama nasoma Biblia. J'aime ce que l'apôtre Paul disait. Mina penda ile mtume Paulo anasema. Aux Thessaloniciens. Aux Thessaloniques. Que ces trois choses ne vous manqueraient jamais. Ibi bintu bitatu bishika mikose kabo. Ces trois choses. Ibi bintu bitatu. La première des choses. Kitu kya kwanza. Soyez toujours joyeux. Mukuye paka benye fura. Quel que soit le temps que tu peux traverser. Ingawa wakati ile unaweza kupitia. Soyez toujours joyeux. Kuya paka mwenye fura. La deuxième des choses. Kitu kya pili. Priez sans cesse. Omba bila kukata. Et la troisième des choses. Kitu kya tatu. Dites merci en toutes choses. Sema asante mwakati yote. Apprenez à dire merci. Mufunde na mlaka nya kusema asante. Toutes choses. Mambo yote. C'est un signe de l'adoration. Inakuya alama ya maabudu. Ça fait mal. Inafanya mubaya. Je dis merci Jésus. Mina sema asante Yesu. Il me bénit, je dis merci Seigneur. Ananibariki na sema asante Bwana.